haino norok tornani increase wngo. Jabra haino naithotok khai bini blai naithokma hai khe nokni blai rokbo naithogo. Jabra barma haino nokni sakni thok bo baro. Bo bwthai rima haino norok bo o swngcharo bwthai rio. Phiya ba nokni bwthai rok, nokni bwlai rok, nokni bwsak rok joto rok kwlaiwi abo thango. Abo pai thango, abo kwmai thango. Dukhir kok. Belai khe kha khamnani kok. Kaitorni atmao chwng juri tongkha khe belai kha khamnani kok. Tei verse 4 sao tamo hinwi, Jisuni aha, Jisuni a kokthai, abo se permanent. Hallelujah. Verse 20, First Peter chapter 1, verse 24 by 5 abono sao, o swngchar, norok je tongmani swngchar, norok je tongmani life, o langma, o ha, o desh, o duniya, nokni langma abo permanent ya. This life is temporary life. The real life is verse 24. Obo chini langma ya. Obo chini tongthai ya. Obo chini desh ya. We are citizen of heaven. Hallelujah. Amen. Chwng Kaitorni a tong chaphlaiya, paiphlaiya a ha aroni se chwng borok. Chwng o swngcharni borok ya. O langma obo temporary se. Bwskango tamo wngno tamo wngya aboni kisa sa norokno phunukma se. Nokni o life se aswkno norok tongthogwi tongkha hwnkhe, Kaitorni a paiphlaiya life. Aro chanabo nangya, aro dukhonobo kwrwi, aro kurumbo kwrwi, sanani nangya, bwsak sakroknabo nangya, satung manjakno nangya, thwinabo nangya, chinta khainabo nangliya, satungni bagwi, nokni bagwi, bwsani bagwi, abo tongthokmung. Khoroksa borok phano explain khaimaya wngna. Bini singhason yago thangma tongmani. Hallelujah. Amen. Abono se khatungwi tongdi. Abono se chwng khatungdi. Chini nukhungo abono se chwng khatungdi. Chwngno Kaitor, chwng agi buini borokno tongmani, o swngcharni borokno chwng tongmani. First Peter chapter 1, verse 10. Agi norok Khristoni borok ya. Tabuk khai norok Khristoni borok. Hallelujah. Amen. Bwswk se chini pholano khakchang rwna. Agi norok Kaitorni borok ya. Tabuk khai norok Kaitorni borok. Hallelujah. Amen. Tabuk khai norok Kaitorni borok wngkha. Aboni bagwi, aboni bagwi different tamo? Agi khai norok Kaitorni borok ya. Kaitorni borok ya khaino norok tobo tongkha. Wa warsukha, nukhung bo khaka, samung bo khlaikha, khobo khoka, hubo huikha, ja sakni muchung tei sakni obo hai khe tongmani abo khlaikha. Phiya ba tabuk to nwng Kaitorni borok. Tabuk chwng Kaitorni borok. Tabuk chwng Kaitorni borok. Hwnwi chwng tamo khai tongna? O Peter ni, o no, First Peter no chapter 2 verse 1. Ar tamni sa. Aboni bagwi norok bebak hamyano yakar bai besi. Hallelujah. Amen. Yakar bai da? Yes. Yakarnai borok bo Kaitorni bwsa. Hallelujah. Amen. Ang labo lasiya, ang kibo kiriya. Aboni bagwi Kaitor chwngno sao, aboni bagwi norok bebak hamyano khibi di. Tatal ta sasi di. Verse 2, verse 1. Tatal ta sasi di. Ta musu si di. Kok hamyarok ta salai si di. Verse 1. Swk khakchangmani kok. Hwnkhe ang Kaitorni bwsa. Ang tei tatal saya. Yes, ang tei tatal saya. Karon tatal sawi kaisa tam poriba. Asis, Osit bwswk, bo porikha bobo? 12 ni 8 na? 12 ni 9, yes, 12 ni 9. Tamba abo, God's grace is sufficient for us. For me. Kaitorni bini hamari no chini bagwi jothesto. Hallelujah. Amen. Kaham khe bujidi o kokno. Kaitorni hamari nini bagwi jothesto. Kebono nwng nangya. Keboni chubachu nwng nangya. Keboni kunu organization ni, kunu borokni, kunu montri ni nwng nangya. God's grace is sufficient for me. Aro limit khai tongo. Kaitorni hamari no ani bagwi jothesto, aboni bagwi ang tatal saya. Tatal sakhe lab tongo. Hai phano nwng Kaitorni hamari, a kubui hamari no nini bagwi enough. God grace is sufficient for me. Aboni bagwi tatal ta sasidi. Kaitor chwngno abono naio. Tatal ta sasidi. Agi norok tatal sakha. Agi norok musuka. Agi norok kok hamya sakha. Agi norok sakni muchung twino norok tongkha. Agi norok yakni muchung twino tobo tongkha. Bukhukni muchung twino tongkha. Yakungni muchung twino tongkha. Phiya ba abo norok tabuk, abo ta agi se. Tabuk norok Kaitor bwsangwi thangkha. Hwnkhe tabuk khe tamo khe tongnani? Hello. Hallelujah. Hallelujah. Tabuk khe chwng tamo khe tongnani? Tabuk khe chwng obo khe tongnani. Verse 2. First Peter chapter 2, verse 2. Dui. Tamo hwnwi Kaitor sa. Aro sao, achai drop chwrai hai khe. Dudh kwdwk, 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 kwdwk khe nungwi tongo. Kaitorni thani. Hallelujah. Amen. Boroni dudh nwngnani. Bebo Bible chwngno sao, Kaitor chwngno sao, achai drop chwrai hai khe. Pure milk, kaham dudh, je dudh o swngchar khoroksa buma phano rwi manya. Abono sai teibo kaham ni kaham kok, abono nwngwi, torwi, logwi, norok naithothok khe tongnani bagwi sa. Amen. Abo wngkha nokni yago twi mano kwthang bai. Amen. Hallelujah. Obono pori di. Obono tong di. Orono atma tongo. Oro spiritual tongo. Orono phola tongo. Obono Kaitorni ha. Abono chwng naituk di. Abono chwng chawi tong di. Abono chwng tangwi norok mai khe okhoi. Ek phati miss wng thangkhai se chini bwsakni phan kebe wngwi thang. Ek phati wngkhai se. Norok jodi wngya phano ang khai wngo. Ba borok mwnwi se wngo wngo. Aboni bagwi chwng chamungno belai hamjago tei ganti nokno chwng naitugo. Aro thangwi piyangno naio chwng, aro thangwi twino naio chwng, maitwkno naio, muitwkno naio. Oh, kahamno. Phiyaba Kaitor tamo hwnwi sa? Kaitor khai tamo hwnwi sa? Lopmungni 42, verse 1 and 2. 42, Lopmungni 42 ni 1 tei 2 aro hai hwnwi sa. Twi kangjak mwswi. Hallelujah. Paharo tongnai, bolongo tongnai, je paharo twi kwrwi, aro kaisa mwswi. Twi kangjagwi bini a paharo, bini a hataio bo naitukmang, naitukmang, naitukmang bini kha yokjak. Bo twisano twi nwngwi naitugo. Tangwi bini kha, bini kha ransa sukha. Bo emon kuno nailiya, ada kwlwi kwlwi bo nailiya. Saklom bo nailiya, aborok bono sukliya. Ekmatro bo naisio, tamno nai? Twisani twino nwngwi se banchinani muchungo. Abo sara bo tei bini kuno lama kwrwi, bo tei kuno mungbo muchungliya. Bo aboni bagwi hapung guriwi, hatai guriwi, twisa guriwi, boro twi mano, boro twi mano, boro twi mano hinwi naitugo. Hallelujah. Amen. Norok bo Kaitorni atmano, Kaitorni pholano, hapwi kheno naitugdi hinwi Kaitor sao. Hallelujah. Amen. Kaitorno boro mannai, Kaitorno boro mannai, ang Kaitorni a hano boro mannai, Kaitorni a atmano boro mannai, Kaitorni a pholano boro mannai, abono norok naitugdi. Naitugdi, sabrum burum mukti khlaiwi norok naitugdi. Bwsa thwijak buma muktwi klaiwi mai chaya wngwi tongo bwsano khatangjakmani bagwi. Bo ha-o thangsogwi kena ani bwsa, bo ha-o thangwi kena ani ama, aboni bagwi bo mai bo chana siya, twi bo nwngna siya. Khali bini bwkha joto borok phano bono santona rina phaitung, bo aborokno bono mungsa phano rwi manya. Bini kha obo simi sai tongo, boro thangsogwi kena ani bwsa thwijak. Ani ama boro thang sogwi tongwi khana. Ani bai boro thangwi sogwi khana. Aboni khe bini bwkha nwng bo salbrum brum Kaitor. Kaitor abono chwngno sao. Kaitor abono chwngno sao. Tabukno Kaitor bai chwng tongnani jora ulo ya. Tabukno Kaitor bagwi chwng samung khlaina bo jora. Revelation chapter 21 verse 3. Tabukno chwng Kaitor bai tongnani jora. Ang bo Kaitor bisingo tongnai, Kaitor bo ani bisingo tongnai. Obono tei Kaitor ya. Hallelujah. Amen. Nwng nini wngwi nwng je bani tongmani.